Шупашкар хула администрацинче паттӑр ҫамрӑка чысларӗҫ. Вӑл ҫӗҫӗпе ҫынсене тапӑннӑ ӳсӗре тытса чарма пулӑшнӑ. Пӗлтӗр ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче 43 ҫулти ӳсӗр арҫын урамра пыракан палламан хӗрсем патне ҫулӑхма пуҫланӑ. Лешсем ун аллинче ҫӗҫӗ курсан кӑшкӑрса тарма тытӑнаҫҫӗ. Ҫакна кӳршӗ картишре тӑракан Федор Артемовпа Андрей Кузьмин илтнӗ, пикесене пулӑшма васканӑ. Пулӑшӑр, пулӑшӑр тесе хӗрача чупса килетчӗ пирӗн паталла. Ун хыҫҫӑн арҫын чупса килет. Никам та пӗлмен, что ун аллинче ҫӗҫӗ. Иккӗ ҫӗҫӗ. Вилекен юлташ вилес умӗн каласа ӗлкӗрчӗ, что ун аллинче ҫӗҫӗ пур. Ҫавӑнпа эпӗ чупса пытӑм пулӑшма. Вот уже пулӑшаймастӑн ҫынна. Тытса чарма лекрӗ. Палламан ҫынни вӗсен ҫине, Федор Артемов ҫине икӗ ҫӗҫӗпе тапӑнса ӑна ӳкерсе вӗлернӗ пулнӑ. Кузьмин Андрей Петрович ҫавна курса уже таракан палламан ҫыннине ҫӗҫӗпе вӗлерекеннине чарнӑ пулнӑ. Ҫӗр ҫине ӳкерсе ҫӗҫӗре ун аллинче тытса полицисем ҫитиччен тытса тӑнӑ. Вӑл питӗ вӗсем хӑюллӑ ӗҫ тунӑ. Пирӗн хулара хӗрсене ҫӑлса хӑварнӑ. Шел, саккуна пӑсаканпа пӗрремӗш тытӑҫнӑ Федор Артемов йывӑр сурансене пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӑна вилнӗ хыҫҫӑн паттӑрлӑх орденӗпе хисеп тунӑ. Йӗркелӗх хуралҫисем киличчен урмӑшнӑ арҫынна тытса тӑнӑ Андрей Кузьмина вара паян Чӑваш Республикин Хисеп грамотипе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.